So, be wyt ti'n hoffi am dysgu ieithoedd gwahanol? Oedd yn help i wneud fatha presentation ar fod dosbarth. Oedd ni'n cogio fod yn bwyty Ffrangeg. Oedd ni'n gwisgo fyny fel cymeriadau. Oedd yn helpu efo hynna'r hyder i gweld y dosbarth a gweld progres nhw yn undod hefyd. So o'n i meddwl oedd hynna'n helpu lot. Bych chi'n meddwl oedd yn helpu? Wel, gathen ni diwrnod fatha dysgu ieithoedd gwahanol yn Saesneg International Foreign Languages Day. A dwi'n cofio, o'n i'n meddwl hwnna'n really cool, oherwydd gathen ni ddysgu 6 iaith gwahanol a gathen ni ddysgu amrywiaeth pobl gwahanol. A oedd o'n rili da oherwydd oedd disgyblion neu pobl ifanc o Ysgol David Hughes yn dweud ni amdan ieithoedd nhw a amrywiaeth a bethau allan. Wyt ti'n meddwl bod ni wedi gwella ers blwyddyn 7 Ffrangeg ni? Do, oherwydd yn dechrau blwyddyn 7 yn rhywbeth ddim yn Ffrangeg. A rwan, oherwydd efo'r system pen pal o bobl o Ffrainc, oedd ni'n ysgrifennu llythrennau Saesneg, oedd nhw'n ysgrifennu nhw'n Ffrangeg a gyrru nhw'n ôl. Oedd o'n helpu, oedd yn teimlo'n dda i helpu rhywun arall, efo'n iaith arall, oherwydd oedd nhw'n helpu ni hefyd. So oedd yn meddwl hynna'n dda.